I mate a Tā Paul Holmes, tohunga pāpāho, ki tōna ake whare i te ata nei, e rua wiki noa iho i muri mai i tana whakawhiwhinga ki te tohu tā. I reira tana whānau e karapoti ana i a ia, e 62 ōna tau. Kua roa a Tā Paul e manauhea ana, arā, mai rānō i te wā i hāparaparatia ai tōna manawa i tērā tau. Me te aha, nō ngā marama tata ake nei, I ara ake anō ai tōna mate pukupuku ki te repe tātea. Hei te rā nei ka whakanuia tāna mahi, tāna noho hei hoa, tōna tohungatanga. I want everybody to call me sir. He taumata i īnoi te whānau me Āhiki te whakatau i roto anō hoki i te mate tuamatangi o tēnei tangata rongonui o roto i te ao kaipūrongorongo. Sir Paul. You join a small group of New Zealanders who have been recognised as having made a preeminent contribution to our country and its people. You have achieved excellence in broadcasting and helped in your community. I te rā nei, kua kauraro ki te mate ūtaetae, tātea me te mate manawa. He tīpako mahi pūmau i tīmata mai i te tau 1972 ki te reo irirangi 3ZM ki Ōtautahi. He 11 tau whai ake, ka ara ake anō tōna āhua wenerau i runga i te wāpara kuihi o te reo irirangi 1ZB. He rua tau ka eke ki te taumata tuatahi mō te whakawhitiwhiti kōrero. Inā, he waha kōrero me te kanohi taitama e rikarika ana te reo tātaki o Aotearoa. Koia nei me tana hōtaka e kawe ana i tōna ingoa, Holmes. Thank you very much for having me. But would you be interested in apologising? Korikori ana te haere i roto i tana uiuitanga tuatahi, he wero i te kāpene o Stars and Stripes a Dennis Connor. Inā he tangata mokowhiti i te maha o nā hauata, ko tētahi i te koko o Anaura ki te Tairāwhiti. Ka tāpoko atu tana waka topatopa me te tokotoru ki roto i te moana, i roto i te kauroa ki uta, ka toremi te kaitango whakaahua a Joe Van Dinklage. And the next thing we were upside down and it was just water, just, we were underneath this water. Me te mōhio i tino waimarie ia, nā tērā pea ka tō te wairua ki waenga i a Holmes me te hau kāinga. Ka tapaia e ia tana tama, ko Reuben Apirana. He maha nā weneraunga ka ahu mai i te waha o Holmes, pēnei ana kupu mō te Hēkeretari Tianara o te Whakakotahi i nā Iwi o te Ao, a Kofi Annan. He cheeky darkie. Ahakoa te whakapaha. Ko tā Riana Tūria tētahi i rongo i te koi o tōna ārero. He wahine rangirua, he pēke hinu, kaha ki te kōrero enari kāre mō te whakamana. Engari i tau mai anō te rama ki runga i a ia inā whiu a te ture ki runga i tana tamāhine i te wā e pokea ana e te pū waia ki te tarutaru, whakawairangi ahakoa te aha, i tū māroa ia ki te tautoko i a ia. He kaikawe i te kupu This is your life. I te tau 2000 ka hoki mai anō ki te reo tātaki ki te kawe i a Q and A. Mai konā ka wehe atu ki te kokoti manawa. E kore hoki e hoki whakamuri ki te pani i te Māori ki ngā whakapae, kore e mōhio ki te atawhai i ā rātou tamariki. He tangata i maringi mai te kōrero mai ōna whakaaro. I kaha ki te wero i ētahi, engari i kaha anō hoki a ia ki te tū ā-kanohi ki te motu mō āna mahi pōrori. I te rā nei, kua tau. Tini Molyneux, Te Karere. I tuituia te whanaungatanga i waenganui i a Tā Paul Holmes me Apirana Mahuika o Ngāti Porou i te wā i hauata ai te waka topatopa e kawe ana i a Holmes rātou ko ngā kaimahi tokotoru i te moana i waho ake i te whanga o Anaura. I mate te kaitā whakaahua i taua aituā engari i waimarie a Holmes. Ka mutu hei tohu i tana mihi nui ki te iwi o Anaura i tino āwhina rā, i tino tautoko rā i a rātou i taua wā, Ka tapaina e Holmes tana tama ki te ingoa Reuben Apirana. Ā, mai taua wā, kua rite tonu te whakamanuhiritia o Api Mahuika e te whānau Holmes ki tō rātou whare rangatira. Ko tērā tangata i piri pono ngātahi māu i ngā tau kua taha, i roto i te aituā i pā ki a ia i te aituātanga o te waka topatopa i Anaura i te taenga mai o Rāna Waitai hei pirihimana mō mātou. Nā reira, Pāora, haere. Haere atu ki ō tīpuna, ki ō mātua kei te pō e whanga mai ana mōu. Haere atu ki a rātou, mā rātou koe e pōhiri. Ko tā mātou i muri nei he poroporoaki atu ki a koe, nā reira, haere, haere.